ברוך השם אונז גיימער דא לערנען די לעצטע דף פון מסכת מלקות, אונז האמיר אנגעהויבן 24 טעג צוריק, און מ'גייט יעצט לערנען די לעצטע דף, א הערליכע דף. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האמיר דא געלערנט אז די תורה האט 613 מצוות. זאגט די גמרא אזוי, כ"ד עמוד א' אויבן, בא דוד, עס איז געקומען דוד המלך, והעמידה על 11, אנשטאט 613 האט ער געזאגט אז ס'איז דא 11. מפרשים זאגן אז ס'מיינט נישט צו זאגן אז ער האט געזאגט ס'איז נישט דא 613 ס'איז נאר דא 11, נאר ער האט געזאגט אז א מענטש קען נישט אייביג טראכטן פון אלע פון זיי, א מענטש קען נישט טון אלעס, האט ער געזאגט אזוי, וואס זענען די עיקרים אויף וואס א מענטש דארף בעיקר focus ן, וואס דאס וועט א מענטש ברענגען צו שלימות, 11. און וואס איז עס? די פסוק מזמור לדוד, דכתיב, מזמור לדוד, השם מי יגור באהליך, ווער קען וואוינען אין די אוהל השם, מי ישכון בהר קדשך, ווער קען זיין נאנט צום אייבערשטן? די 11 זאכן פעלט זיך אויס פאר דעם, הולך תמים, א מענטש גייט בתמימות, אן אן קריכן חשבונות, זיין פשוט, תמימות, simple, straightforward. פועל צדק, טון צדקות, צדק, יושר מיינט עס, נאכנישט צדקות. ודובר אמת בלבבו, זאגן נאר אמת און טראכטן נאר אמת. לא רגל על לשונו, נישט טון ריגול מיינט שפיאנען און זיין א יחנא, רעדן לשון הרע, טראגן, ברענגען. לא יעשה לרעהו רעה, ער טוט נישט קיין שלעכטס צו אנדערע, וחרפה לא נשא על קרובו, ער פארשעמט נישט קיין קרובים, ער טראגט נישט אויף זיך, ער טראגט נישט מיט זיך קיין חרפה אויף די קרובים, קיין שלעכטע זכרונות אויף קרובים. נבזה, איינער איז פארשעמט, איינער איז א רשע, איינער איז איינער וואס מ'דארף פארשעמען, בעיניו נמאס, ער קוקט אראפ אויף א רשע, ער האט קלארע values, ער ווייסט א רשע איז שלעכט, וואס ירא השם יכבד, ער קוקט אראפ אויף שלעכטס און ער קוקט ארויף אויף גוטס. נשבע לרע, אויב ער מאכט א שבועה, אפילו עס איז שלעכט פאר אים, א שבועה אז ער גייט זיך מצער זיין, ער גייט נישט עסן אזוי סאך, ולא ימיר וועט ער עס נישט אויפטוישן, כספו לא נתן בנשך, זיין געלט האט ער נישט געגעבן פאר ריבית, ושוחד על נקי, לא לקח, ער וועט נישט נעמען קיין שוחד צו פסק'נען קעגן איינעם וואס איז נקי, עושה אלה, דער וואס טוט די אלע זאכן לא ימוט לעולם וועט קיינמאל נישט פארפאלן ווערן. געוואלדיג. די 11 זענען די 11 יסודות אויף וואס א מענטש דארף focus ן. Basically זענען זיי כמעט אלע פון זיי ענינים פון בין אדם לחבירו. בין אדם לחבירו איז גארנישט ווייניגער ווי בין אדם למקום. מענטשן קוקן עס אן אזוי ווי בין אדם לחבירו איז א gentleman, איז א nice guy. בין אדם למקום איז די real stuff. נישט אזוי. ס'איז נישט אמת. זענען ביידע די זעלבע חשוב און די זעלבע וויכטיג. זאגט די גמרא ווייטער, הולך, די גמרא גייט יעצט ארויס אויסרעכענען אז מעשות פון צדיקים, פון פון אבות און אמוראים תנאים, וואס ווען וואס האבן מקיים געווען פונקטליך וואס שטייט אין די קאפיטל. הולך תמים זה אברהם דכתיב התהלך לפני והיה תמים. פועל צדק. כגון אבא חלקיהו. אויף אבא חלקיהו שטייט אין די גמרא אז ווען איינער האט אים געגריסט אינמיטן טאג ווען ער האט געהאלטן אינמיטן ארבעטן פאר א בעל הבית האט ער נישט געענטפערט ווייל ער האט געזאגט יעצט ארבעט איך, איך קען נישט יעצט שמועסן. ודובר אמת בלבבו כגון רב ספרא. רב ספרא איז דא א מעשה אין די גמרא אז איינער האט אים געפרעגט א פרייז און און ער האט געהאלטן אינמיטן ליינען קריאת שמע און נישט געקענט ענטפערן און ער האט מסכים געווען זיין הארץ אז דאס איז א גוטע פרייז, אבער ביז ער געענדיגט קריאת שמע האט שוין יענער געמיינט אז ער ענטפערט אים נישט וועגן ער וויל מער, האט יענער גע offer ט מער, אבער ווען ער געענדיגט האט ער געזאגט ניין, איך געב דיך פאר די ערשטע פרייז ווייל דאס איז געווען וואס איך האב אינזין געהאט. So דאס טייטש דובר אמת בלבבו, אפילו ער האט נאכנישט געהאט צוגעזאגט, but נאכדעם וואס ער האט אפגעמאכט אין זיין הארץ עפעס, האט ער זיך געהאלטן דערצו. ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל פסיכאלאגיש איז עס אויך זייער א וויכטיגע זאך אז ווען א מענטש מאכט עפעס אפ אין זיין הארץ, זאל ער זיין גענוג comfortable דערצו, דאס איז מונע אז א מענטש זאל א גאנצע צייט change ן די mind און נישט האבן קיין מנוחה. לא רגל על לשונו, איינער וואס נישט, ער ווארפט זיך נישט מיט זיין לשון, ער watch ט וואס ער רעדט, זה יעקב אבינו דכתיב, אולי אם ישני אבי והייתי בעיניו כמטאטאה. יעקב אבינו האט לכתחילה נישט געוואלט גיין צו יצחק ווייל ער האט מורא געהאט, ער האט מורא געהאט אז ער וועט מצער זיין זיין טאטע ווען זיין טאטע וועט אויס figure ן אז ער האט געזאגט ליגנט, למעשה האט אים רבקה געשטופט דערצו. אבער על כל פנים מ'זעט זיין זהירות. לא עשה לרעהו רעה שלא ירד לאומנות חברו, ער איז נישט אריינגעגאנגען אין די אומנות פון זיין חבר, דאס איז א זאך וואס איז זייער אפט מענטשן מאכן נאך יענעמ'ס ביזנעס און try ען יענעם נאכצומאכן און קומען אריין אין יענעמ'ס area, אין יענעמ'ס געגנט, און ס'איז א עוולה, ס'איז יורד, ס'איז ווערט אנגערופן השגת גבול. און אפילו ווען ס'איז נישט, די אלע זאכן וואס מ'רעכנט אויס זענען זאכן וואס הלכה'דיג קען מען טרעפן היתרים, אבער דאך גייט מען לפנים משורת הדין, איך האב מיך טרעפן א אנדערע פרנסה, איך וויל נישט וויי טון פאר יענעם. וחרפה לא נשא על קרוביו זה המקרב את קרוביו, איינער וואס מאכט זיכער אז זיינע קרובים קומען נישט אן צו קיין חרפה, ער העלפט זיי ארויס נאך פאר זיי קומען אן צו בושות. נבזה בעיניו ונמאס, איינער וואס איז א רשע איז ער ממאס, זה חזקיהו המלך, חזקיהו המלך וואס זיין אייגענע טאטע האט ער נישט געגעבן קיין בכבוד'יגע לוויה נאר גרר עצמות אביו במיטה של חבלים, ער האט ווען זיין טאטע איז געשטארבן האט ער אים געלייגט אין זייער א פשוט'ע ארון פון חבלים, ווייל ער האט געוואלט מאכן א statement אז אפילו אז ער איז די טאטע פון א מלך מאכט נישט קיין הנחות פאר קיין נאנטע נאר מען קוקט אויף די אמת. ואת יראי השם יכבד זה יהושפט מלך יהודה שבשעה שהיה רואה תלמיד חכם אפילו ער איז געווען דער גרויסער יהושפט דער קעניג, אבער ווען ער האט געזען א תלמיד חכם היה עומד מכסאו ומחבקו ומנשקו וקורא לו רבי רבי מורי מורי, הגם ער איז געווען איז געווען אליין א א חשוב'ע זאך, ער איז געווען א קעניג, אבער ער האט מוחל געווען אויף זיין כבוד און ער איז געגאנגען צו אלישע און צו תלמידי חכמים און ער האט זיך מכניע געווען פאר זיי. נשבע להרע ולא ימיר, כרבי יוחנן. דאמר רבי יוחנן, אהא בתענית עד שאבוא לביתי, רבי יוחנן האט אמאל געזאגט איך וועל זיין אין תענית ביז איך קום אן אהיים, און הגם על פי הלכה איז אזא נדר נישט קיין אמת'דיגע נדר ווייל ס'איז נישט, ס'האט נישט קיין קלארקייט, ער קען נישט זאגן פונקטליך ביז ווען איז בתענית, אבער דאך האט ער נישט ארום געטשעינדזשט, ער האט זיך געהאלטן דערצו, כספו לא נתן בנשך. אפילו בריבית לעובד כוכבים, די אז מ'האט געשמועסט אז די פסוק רעדט זיך נישט פון קיין אפענע מצוות און קיין דאורייתא'ס, נאר מ'מיינט צו זאגן אז אפילו פאר א גוי האט ער נישט געגעבן קיין קיין ריבית. ושוחד לנקי לא לקח, און ער האט נישט גענומען קיין שוחד אפילו ווען ווען אפילו על נקי, ס'טייטש אפילו ווען ס'איז אויסגעהאלטן, כגון רבי ישמעאל ברבי יוסי, וואס די. דער רש"י ברענגט צו א מעשה אז איינער וואס האט געהאט מיט אים א שותפות האט אים געברענגט א אריס האט אים געברענגט זיין חלק השותפות נאך פאר די געווענליכע צייט וואס ער דארף אים ברענגען, פרעגט ער אים פארוואס, זאגט ער ווייל איך האב ביי דיר א דין תורה אויך שפעטער סאו בין איך שוין געקומען יעצט, האט ער געזאגט אה די האסט ביי מיר א דין תורה, האט ער נישט געוואלט נעמען פון אים אנדערש ווי געווענליך, האט נישט גענומען פריער און ער האט זיך גע'פסל'ט פון זיין דין תורה, הגם על פי הלכה וואלט ער זיך געקענט וואלט ער יא געקענט בלייבן אין תורה אבער ער האט זייער שטארק מקפיד געווען אויף שוחד. כתיב, דוד המלך ענדיגט צו דער פסוק עושה אלה לא ימוט לעולם, איינער וואס טוט די אלע זאכן וועט קיינמאל נישט אומפאלן. שהיה רבן גמליאל מגיע למקרא הזה היה בוכה, ווען ער איז אנגעקומען צו דער פסוק האט ער געוויינט. אמר ער האט געזאגט אזוי, מאן דעביד אלו כולהו, איינער וואס פירט אויס די אלע 11 זאכן הוא דלא ימוט ער גייט זיך נישט אויסגליטשן, הא חדא מינייהו, אפילו אויב איינער איז נאר עובר אויף איינס פון זיי ימוט קען ער ארומפאלן. עס האט אים זייער שטארק מחייב געווען. אמרו ליה, האבן אים געזאגט זיינע חברים, מי כתיב עושה כל אלה לא ימוט לעולם, עושה אלה, אפילו בחדא מינייהו, אפילו אויב מען טוט נאר איינע פון זיי איז לא ימוט לעולם. ברענגט ער א ראיה צו דאס אז אפילו אויב מען טוט נאר איינע פון די זאכן איז לא ימוט לעולם, דאי לא תימא הכי, אויב וועסטו נישט זאגן אזוי, כתיב קרא אחרינא, שטייט אין פסוק אל תטמאו בכל העריות האלו, התם נמי וועסטו זאגן נאר איינער וואס טוט אלע פון זיי הייסט עס זיך מטמא בעריות, אבל בחד מינייהו אויב טוט ער נאר איינע פון זיי לא, אלא לאו, אלא איז משמע באחת מכל אלה אפילו ער טוט נאר איינע פון זיי איז ער עובר, די זעלבע זאך דא, עושה אלה לא ימוט לעולם מיינט אפילו ער טוט איינע פון די אלע. מעלות. דאס איז געווען דוד המלך, ער האט געמאכט פון די תרי"ג מצוות האט ער געזאגט אז עס איז שווער פאר א מענטש צו focus ן אויף אלע תרי"ג אויף אמאל האט ער עס געמאכט פאר 11. בא ישעיהו איז געקומען ישעיהו המלך להעמידן על שש ער האט עס אראפגערוקט צו זעקס. די מפרשים זענען מסביר ער מיינט נישט צו זאגן אז ער האט מבטל געווען די תרי"ג, ער האט נאר ער האט נאר געזאגט focus אויף די עיקרים אנשטאטס געדענקן אזויפיל details אזויפיל מצוות, focus אויף די main זאכן. ישעי' בא ישעי' והעמידן על שש מצוות דכתיב שטייט אין פסוק אזוי, די זעלבע געדאנק אזוי ווי שטייט אין תהלים, שטייט אין פסוק מי יגור לנו, ווער קען וואוינען עם אש אוכלה מיטן באשעפער, ווער קען זיין נאנט צום באשעפער, מי יגור לנו עם מוקדי עולם, ווער קען זיין נאנט צום אייבערשטן, הולך צדקות, איינער וואס טוט צדקות, ודובר מישרים, איינער וואס רעדט מישרים, איינער וואס רעדט ערליך, מואס בבצע מעשקות, ער איז ממאס אין געלט פון גזל, מעשקות, לא שעשוק. גנב'נען. נוער כפיו מתמוך בשוחד, ער שאקלט זיך אפ זיין הענט פון שוחד, אוטם את אזניו משמוע דמים, ער שפארט צו זיין אויערן פון הערן שפיכות דמים, ועוצם את עיניו מראות ברע, ער שפארט צו זיינע אויגן פון זען שלעכטס. גייט די גמרא נאכאמאל אויסרעכענען וואו מ'זעט אז גדולי עולם האבן מקפיד געווען אויף די זאכן, הולך צדקות זה אברהם אבינו, דכתיב כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. So צדקה איז אברהם, ודובר מישרים זה שאינו מקניט פני חבירו ברבים, איינער וואס פארשעמט נישט זיין חבר ברבים. מואס בבצע מעשקות געווען רבי ישמעאל בן אלישע הכהן, רבי ישמעאל בן אלישע הכהן איז געווען א כהן אבער ער האט נישט געוואלט נעמען קיין תרומות און מעשרות פון איינעם וואס געבט געווענליך פאר א אנדערן ווייל ער האט נישט געוואלט יענעם שאדן מאכן אפילו על פי הלכה האט ער געמעגט. נוהג כפים מיט כמו בשוחד כגון רבי ישמעאל ברבי יוסי וואס מ'האט פריער געהאט אז ער האט געהאט מיט איינעם א געשעפט און נישט געוואלט נעמען פון יענעם גארנישט מער וויפיל ס'קומט זיך אים ווייל יענער האט ביי אים א דין תורה. אוטם אזניו מלשמוע דמים דלא שמע בזילותא דצורבא מרבנן ושותק איינער וואס קען נישט צוהערן ווי מ'פארשעמט א תלמיד חכם און שווייגן אדער סיי וועם, תלמיד חכם לאו דווקא ווייל מ'רעדט דא פון דמים שפיכות דמים. כגון רבי אלעזר ברבי שמעון. וואס וואס האט דא אין די גמרא אז ער האט זייער שטארק מקפיד געווען נישט צו הערן די בושה פון א תלמיד חכם, די גמרא פארציילט א אינטערעסאנטע מעשה אין אין בבא מציעא אז ווען ער איז געשטארבן האט מען אים נישט באגראבן, ער האט געזאגט מען זאל אים נישט באגראבן ווייל אויף אים גייט נישט שולט זיין, זיין גוף גייט נישט שימלען ער גייט בלייבן פריש, און שפעטער האט זיין ווייב געזען אז עס איז ארויסגעקומען א ווארעם פון זיין אויער, און זי האט אנגעהויבן מורא האבן אז דאס איז עס, ס'ענדיגט זיך און מען דארף אים שנעל באגראבן, איז געקומען אין חלום זאגן אז ער האט נאר געהאט די איין עבירה אז איינמאל האט ער געהערט די בזיון פון א תלמיד חכם און נישט געהעריג מוחה געווען, און דאס איז די עונש. על כל פנים, אינטערעסאנט ווייל למעשה זעט מען אז למעשה האט עס נישט געטון, על כל פנים איט קען זיין די גמרא מיינט צו זאגן כגון רבי אלעזר ברבי שמעון מ'זאל געדענקן די מעשה פון רבי אלעזר ברבי שמעון ווי הארב ס'איז. ועוצם עיניו א אנדערע הסבר איז אז אז טאקע פאר דעם ווייל געווענליך האט ער מקפיד געווען האט מען האט מען איז די איין מאל וואס ער האט נישט מקפיד געווען איז ארויסגעקומען איז געקומען פאר אים א עונש. ועוצם עיניו מלראות ברקא דרבי חייא בר אבא דאמר רבי חייא בר אבא זה מי שאינו מסתכל בנשים בשעה שהן עומדות על הכביסה פרויען ווען זיי וואשן מען פלעגט וואשן וועש אין די טייך פארשטייט זיך אז שטיין שטיין איבערגעבויגן איז שווער, פלעגן פרויען אריינגיין אין די נהר וואשן די וועש מיט זיך, פארשטייט זיך מען האט זיך האלבוועגס אויסגעטון, און איינער וואס היט זיך אפ פון צניעות פון קוקן אויף פרויען ווען זיי דעקן זיך אויף, איז איינע פון די זאכן, און כתיב שטייט אין פסוק ווייטער איינער וואס טוט די אלע זאכן, הוא מרומים ישכון, ער גייט האבן א פלאץ אין לעבן באשעפער אין גן עדן, מצודות סלעים יתגבר, לחמו ניתן מים געוואלדיג. נאך ישעיה, בא מיכה איז געקומען דער נביא מיכה והעמידן על שלש, ער האט עס אראפגעדרייט צו דריי, מען דארף נאר focus ן אויף דריי, דריי אז מען טוט די דריי זאכן בשלימות וועט מען שוין וועט מען שוין משלים זיין די גאנצע זאך דכתיב, במה אקדם לה' אקב לאלקי מרום, וויאזוי קען איך יוצא זיין פארן באשעפער, און דער נביא ענטפערט הגיד לך אדם מה טוב, איך וועל דיר זאגן וואס איז גוט ומה ה' דורש ממך, קום עשות משפט, טו משפט, ואהבת חסד ליבא מחסד, והצנע לכת עם ה' אלקיך, גיי מיטן אייבערשטן בצניעות. עשות משפט זה דין, זה, עס מיינט טון דין צווישן בין אדם לחבירו, מאכן זיכער אז מען פירט זיך פון איינעם מיטן צווייטן אויסגעהאלטן אין ביזנעס, און סטייטש אין אלעס פון בין אדם לחבירו. אהבת חסד איז גמילות חסדים, טון מער ווי די עצם דין פון זיך אויפפירן אויפגעהאלטן, נאר טון חסד. והצנע לכת עם ה' אלקיך, דאס איז צדקה. הוצאת המת והכנסת כלה, אז ווען מען טוט צדקה זאל מען עס טון מיט א צנעה לכת. והלא הדברים קל וחומר, מה דברים שאין דרכן לעשותם בצנעה, למשל לוויות און חתונות איז א זאך וואס די עולם קומט, און דעסטוועגן דאך איז א מצוה אז דער וואס איז עס מנדב זאל עס טון בצנעה לכת. דברים שדרכן לעשות בצנעה, זאכן וואס געווענליך טוט מען בצנעה, צו געבן סתם פאר א פריוואטע מענטש צדקה, על אחת כמה וכמה אז ס'איז וויכטיג צו געבן צדקה. דאס איז וואס די פסוק זאגט הצנע לכת אז אפילו זאכן וואס מענטשן וועלן זיך מורה היתר זיין אז היות ס'איז א public זאך וועלן זיי עס מפרסם זיין, האלטן זיי עס בשתיקה. חזא ישעיהו קומען ישעיהו והעמידן על שתיים און געזאגט נאך נאך ווייניגער געדענקט צוויי זאכן שנאמר כה אמר ה' שמרו משפט, היט אפ משפט, ועשו צדקה, טו צדקה, צדקה און זיין אויסגעהאלטן. בא עמוס איז געקומען דער נביא עמוס, עמוס אדער עמוס והעמידן על אחת שנאמר כה אמר ה' אל בית ישראל דרשוני, זוכטס מיך פארשטס מיר, וחיו און לעבטס. מתקיף לה רב נחמן בר יצחק, דאס הייסט איין זאך, אימא טייטש אזוי דרשוני דרשנטס מיר בכל התורה כולה דרשנטס די גאנצע תורה נישט איין זאך. אלא בא חבקוק איז געקומען חבקוק והעמידן על אחת דאס איז א באוויסטע גמרא חבקוק האט דער נביא חבקוק האט עס אוועקגעשטעלט אויף איין מצוה שנאמר הצדיק באמונתו יחיה. א צדיק לעבט מיט אמונה. די מפרשים זענען מסביר אפאר אינטערעסאנטע זאכן. קודם כל סתם וואס מען מיינט דא צדיק באמונתו יחיה. ווען איינער האט א קינד למשל, און די קינד טוט אסאך trouble, מען דארף אים ווארענען, מען דארף אים זאגן אזוי אזוי, אדער א מענטש אליין, א מענטש ווען ער איז ער גייט דורך שוועריגקייטן דארף מען אים זאגן אז אפילו ביסט יעצט אין כעס, אפילו ביסט צובראכן זאלסטו נישט זאגן דאס, זאלסטו נישט טראכטן דאס. אבער ווען א מענטש איז אין זיין בעסטע פלאץ, א מענטש איז פרייליך און דערהויבן, דארף מען אים גארנישט זאגן, אלעס גייט פארן smooth פון זיך אליין. ווען א מענטש האט א אמונה, א מענטש האט זייער א קלארע אמונה, דארף ער נישט קיין שום אנווייזונגען וואס צו טון, ער דארף נישט קיין תרי"ג, ער לעבט מיט די אמונה און ער טוט אטאמאטיש די בעסטע, ווייל ער האט אמונה, ער זעט עס קלאר, ווען, עס איז דא א expression אז ווען א מענטש זעט קלאר די די what, ער האט קלאר זיין ציל וואס ער וויל, די why וועט שוין קומען, די די פארקערט I'm sorry, ווען א מענטש האט די why, ער וויל וויסן, ער ווייסט וואס ער טוט און פארוואס ער טוט עס, די how וועט שוין נאכקומען, די וויאזוי עס אויסצופירן, וועלכע זאכן פירן אהין, וועט שוין אטאמאטיש פאלן אין פלאץ, ווען א מענטש האט די קלארע אמונה, עלן אלע מצוות זיין, וועט ער אטאמאטיש טון אלע מצוות, דאס איז די ברוך חבקוק וימינו נחת צדיק באמונתו יחיה. די משך חכמה זאגט א אינטערעסאנטע זאך אז די חבקוק איז די איז די קינד, די קינד פון אבישג השונמית, נישט אבישג השונמית, די קינד וואס אלישע הנביא האט האט מחיה מתים געווען, שטייט אין די גמרא האשה השונמית, און וויאזוי האט אלישע מחיה מתים געווען די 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 קינד, זאגט די משך חכמה אז ער האט עס געטון מיט די כח האמונה פון די מאמע וואס איז געקומען בעטן ביי אים אז ער זאל איר אויסהיילן. ס'איז באוואוסט אז ווען מ'קומט בעטן א ברכה האלב איז די טאקע די תפקיד פון דער צדיק אבער נאך מער איז אין דער וואס גלייבט אז מ'גלייבט אז ס'וועט קומען א ישועה וועט קומען די ישועה אונז זעמיר ממשיך די ישועה דורך אונזער אמונה סאו חבקוק איז געווען א לעבעדיגע דוגמא פון איינער וואס לעבט דורך אמונה ווייל ער איז געווארן מחיה מתים דורך די אמונה פון זיין מאמע און וועגן דעם איז חבקוק דער וואס זאגט אונז אז די עיקר זאך איז אמונה צדיק באמונתו יחיה. אמר רבי יוסי בר חנינא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי יוסי בר חנינא, ארבעה גזירות גזר משה רבינו על ישראל, ס'דא פיר זאכן וואס משה רבינו האט געזאגט זאכן אויף ישראל וואס ס'זעט אויס ווי גזירות, זאכן וואס איז נישט גוטע זאכן, באו נביאים, ארבעה נביאים, געקומען נביאים וביטלום זיי האבן עס מבטל געווען זיי האבן עס ממתיק געווען, משה אמר וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב, ער זאגט אזוי, ווען גייען אידן לעבן רואיג, עין יעקב ווען מ'גייט זיין אזוי ווי א צדיק אזוי ווי יעקב אבינו. אבער דאס איז א גרויסע זאך, ווען האט מען יעקב אבינו בא עמוס וביטלה שנאמר השם אלוקים חדל נא מי יקום יעקב, קען מען אונז דען האבן יעקב אבינו, אזוי זאגט די נביא בעט פון באשעפער, די נביא עמוס בעט פון באשעפער, האבן אונז דען א יעקב אבינו, מי יקום יעקב. וכתיב ניחם השם על זאת, דער אייבערשטער האט טאקע מסכים געווען מיט דעם, דער אייבערשטער האט זיך מנחם געווען, צוריק געצויגן און געזאגט היא לא תהיה אמר השם, אז מען וועט געהאלפן ווערן אפילו אויב עס איז נישט דא איינער וואס איז אזוי גרויס ווי יעקב. דאס האט איין זאך וואס האט מבטל געווען. ומשה אמר, משה רבינו האט געזאגט אז ווען אידן גייען גיין אין גלות ובגוים ההם לא תרגיע, צווישן די גוים גייט מען נישט האבן קיין מנוחה. בא ירמי', איז געקומען ירמי' און געזאגט כה אמר ה' מצא חן במדבר עם שרידי חרב, הלוך להרגיעה ישראל, ער איז געגאנגען מרגיע זיין, ער איז געגאנגען בארואיגן אידן אז אידן זאלן קענען סורווייוון אין גלות. משה אמר פוקד עון אבות על בנים, אז. די עבירות פון די קינדער פון די טאטעס גייט אויף די קינדער, בא יחזקאל וביטלה, יחזקאל איז געקומען עס מבטל געווען און געזאגט הנפש החוטאת היא לבדה תמות, נאר דער מענטש וואס זינדיגט שטארבט, א מענטש גייט נישט שטארבן וועגן זיין טאטעס עבירות, א טאטע גייט נישט שטארבן וועגן די וועגן די קינד'ס עבירות, בלעים נישט יענעם, מיין נישט אז עס גייט דיר שלעכט וועגן יענעם, יעדער איינער האט זיין אייגענע סטארי, הנפש החוטאת היא תמות. די נעקסטע זאך, משה אמר ואבדתם בגוים, ער האט געזאגט אין די תוכחה ואבדתם בגוים, בא ישעי' זאגט ניין, ענק גייען נישט פארלוירן ווערן אין גוים, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו האובדים, אלע פארלוירן גייען צוריק קומען והנדחים בארץ אשור ישתחוו להשם בהר הקודש, מען גייט צוריק קומען. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב, מסתפינא מהאי קרא, רב האט געזאגט ער האט אייביג מורא געהאט פון די פסוק ואבדתם בגוים, מען גייט נעלם ווערן צווישן די גוים. מתקיף לה רב פפא, דילמא, פארוואס האסטו אזוי מורא פון ואבדתם, ואבדתם אפשר מיינט ואבדתם כאבידה המתבקשת, אזוי ווי ווען איינער פארלירט עפעס מיינט נישט אז ער האט עס פארלוירן און דעטס איט, ער האט עס פארלוירן און ער זוכט עס. דכתיב, תעיתי כשה אובד בקש עבדך. אידן, אידן זאגן צום אייבערשטן איך בין פארלוירן אזוי ווי א שה וואס איז פארלוירן געווארן, באשעפער איך בעט דיך בקש עבדך זוך מיך אויף. סאו זעט מען אז א אבידה איז פארקערט, איז עפעס וואס די בעל האבידה זוכט, אפשר מיינט מען דאס דא צו זאגן, מען בעט די באשעפער ואבדתם בגוים און באשעפער זוך אונז אויף, אלא מסיפא דקרא ואכלה אתכם ארץ אויביכם, די לאנד פון אויביכם גייען ענק אויפעסן. מתקיף לה מר זוטרא איז אויך נישט געפערליך, דילמא כאכילת קישואין ודלועין אזוי ווי קישואין ודלועין וואס מען עסט קיינמאל נישט אויף די גאנצע, סאו זאגט משה רבינו אז הגם אסאך אידן גייען נעלם ווערן בין הגוים, גייט אבער איבערבלייבן א כלל ישראל. זאגט די גמרא אזוי כבר היה מעשה, ס'איז געווען אזא מעשה, כבר היה, שרבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא היו מהלכים בדרך, רבן גמליאל רבי אלעזר בן עזריה רבי יהושע ורבי עקיבא די גרופ זענען געגאנגען אין דרך, ושמעו את קול המון אז זיי האבן געהערט די קול המון די די רעש פון די גרויסע ריבוי עם של רומי פון שטאט רוים. כ'מיין אז רוים וואס מ'רעדט אסאך מאל אין די גמרא איז נישט די שטאט רוים אין איטעלי ווייל די אמוראים זענען געווען אין בבל אדער אין ארץ ישראל. ס'איז א פלאץ אין סיריע אזוי האב איך אמאל געזען, לאמיר זען. אדער אפשר נישט, זענען אפשר געפארן קיין רוים. על כל פנים זיי האבן געהערט די מענטשן פון רוים רעש'ן ברחוק 120 מיל, ווייט אוועק, 110 מיל אוועק האבן זיי געהערט מענטשן און געזען ס'איז אזא גרויסע שטאט רוים. והתחילו בוכין האבן אנגעהויבן וויינען אז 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 רוים די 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 שונאים פון אידן אדום זענען אזוי מצליח. אמר להם האט אים געזאגט ממה אתם בוכים וואס וויינען ענק אזוי? אמרו לו זיי האבן געזאגט הללו כושיים די די מענטשן דא שמשתחוים לעצבים זיי בוקן זיך צו עבודה זרה ומקטרים לעבודת כוכבים זיי ברענגען קטורת פאר די עבודת כוכבים ויושבים בטח והשקט זיי זיצן רואיג ואנו אונז בית אדון רגלי אלהינו די הויז ווי די אייבערשטער לייגט זיין פיס בענקל די בית המקדש שרוף איז פארברענט באש ולא נבכה זאל מען נישט וויינען אמר להם האט ער געזאגט לכך אני מצחק פאר דעם לאך איך פארוואס איך זעה פון דעם א פארקערטע לימוד מה לעוברי רצונו כך מענטשן זענען עובר אויף די רצון השם. זענען אזוי, לעושי רצונו על אחת כמה וכמה, מענטשן וואס טוען די רצון השם וועלן זיכער נאך האבן זייער גרויס ישועה. שוב, א אנדערע מעשה איז געווען, פעם אחת היו עולין לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים, זענען ארויפגעקומען אויף הר הצופים, די פלאץ ווי מען קען זען די בית המקדש פון אקעגן איבער, היו עולים לירושלים, קרעו בגדיהם האבן זיי געריסן זייערע קליידער ווען מען זעט די בית המקדש פון דערווייטנס, כיוון שהגיעו להר הבית, זענען געקומען צו הר הבית, ראו האבן זיי געזען שועל, א פוקס, א חיה, יצא מבית קדשי הקדשים. התחילו הם בוכים האבן זיי אנגעהויבן וויינען, וויי געוואלד וואס איז געשען מיט בית המקדש, ס'איז געווארן א פלאץ פון א הפקר פלאץ, א פלאץ פון wilderness ווי חיות דרייען זיך. אמר להם מפני מה אתם בוכים, התחילו הם בוכים רבי עקיבא מצחק, רבי עקיבא האט געלאכט, אמר להם מפני מה אתם צחק, פארוואס לאכסטו, אמר להם מפני מה אתם בוכים, פארוואס וויינט עטץ, אמר להם זאגט ער, מקום שכתוב בו א פלאץ וואס שטייט אויף דעם הזר הקרב יומת, א זר, איינער וואס איז נישט קיין איד טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש, ועכשיו שועלים הלכו בו, עס דרייען זיך דא ארום שועלים, לא נבכה זאל מען נישט וויינען. אמר להם האט רבי עקיבא געזאגט לכך אני מצחק וועגן דעם לאך איך, דכתיב והעידו לי עדים נאמנים די אייבערשטער זאגט איך האב עדים נאמנים את אוריה הכהן ואת זכריה בן יברכיהו, וכן מה ענין אוריה אצל זכריה פארוואס זאל דער פסוק ברענגען די צוויי? אוריה במקדש ראשון און זכריה במקדש שני זענען געווען נביאים אין צוויי אנדערע בתי מקדשן, אלא תלה הכתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה, באוריה כתיב לכן בגללכם ציון שדה תחרש, בזכריה כתיב עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. זאגט ער אזוי עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה ביז ווילאנג כ'האב נישט געזען אז ס'זאל זיין ממש שועלים הלכו בו הייתי מתיירא האב איך מורא געהאט שלא תתקיים נבואתו של זכריה אבער עכשיו יעצט ווען איך זעה שנתקיימה נבואתו של אוריה אונז זעמיר אנגעקומען צו אזא דרגה פון פורעניות דאס איז למעלה מדרך הטבע זעט מען אז ס'איז אלס עונשים פון הימל בידוע ווייס איך אויך שנבואתו של זכריה מתקיימת. די נבואה פון זכריה אז די בית המקדש וועט צוריק אויפגעבויט ווערן, עוד ישבו זקנים וזקנות, די ירושלים וועט נאך ווערן צוריק א פלאץ ווי אידן וועלן זיך דרייען, וועט נתקיים ווערן. אמרו לו האבן זיי אים געזאגט, עקיבא, ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו, האסט אונז געטרייסט. רבי עקיבא איז געווען דער וואס ווען ער האט געזען די ירידה, ער האט געזען ווי שטארק מען שטייט נידריג, האט ער געוואוסט פון דא גייט מען נאך זייער שטארק ארויפקומען. דאס איז געווען דער רבי עקיבא, ער האט געזען א שטיין, א וואסער לעכערט א שטיין, געזען אז ביז 40 יאר האט מען א מארץ, מען קען נאך ארויף גיין, און געזען די בית המקדש חרוב האט ער געוויסט עס גייט נאך אמאל ווערן צוריק אויפגעבויט. געוואלדיג. הדרן עלך אלו הן הלוקין וסליחה לן מסכת מכות, הדרן עלך מסכת מכות והדרן עלן דעתך עלן מסכת מכות ודעתך עלן לא נתנשי לך מסכת מכות ולא נתנשי לך לא בעלמא דין ולא בעלמא דאתי. די שיינקייט פון מסכת מכות איז אויף אונז, און אונזער שיינקייט וויאזוי אונז האבן געלערנט מסכת מכות איז אויף די מסכתא. געוואלדיג. מ'וועט שוין מארגן האבן אונז אן א מסכת שבועות.